Ita, isagot mi kada kayo ti istorya Ana Pauluan. Dagiti agin tutured. Tampok itangal daw iti panakigasanggas at immortal a hero. Dito'y drama Ana Pauluan. Alipugpug! Na! Ulas ako! Anyat kitaam! Ha? Ita mampaya makitak Nicolas akas tatilangana. Nakalanlanay dagiti matana. Akasla anda nadagsan na parikot na. Pudno nga da pakarikutak, apong. Ha? Nangag mo ti bagbagak iti bagay? Nalipatan nyo ka din ang mabasak ti panunot ti tao. Ne, ha, hiwan gayam. Saan ka gaya magagangay a tao? Ay, saan ka gaya matao? Sa anak a tao. Ngam naglangak a tao, apong. Agpampanunutak akas tao. Ngam addaanak iti na isang sangayan apan nakabalin. Adayo ti madanon ti panagkitak. Kastamot ti panagdengeg ko. Ganti panagriknak. Ay, apay apo. Anya ti pakarikutam? Idi na minsan arabi. Nakitak ti kasasaad dagiti tao a marigrigatan. Gapu iti panang kibor ti bulkan kadakwada. Ha? Dagiti agbakbakwit ita. Gapu iti panagay ayos ti laba ti bulkan. Amang ikamkamat iti patay. Wanaya. Nabuyak day ta iti telebisyon. Apong, kayat ko ida atulungan. Masaya at launay day tangay baga, mapok. Wen apong, day tati kaaddak dito'y daga. Tulungak dagiti agkasapulan. Awan ti agbati dito'y barangay. Agbakwit tayo amin. Kapitan! Tay anak ko! Diyak ka mo ti ayan na! Anya, mapukpukaw ti anak mo? Asino kadakwada? Tay agtawan iti 15 Iso saan kami pa nga bakwit kanila kay ko? Awan ti agbati dito'y barangay. Naingat ti balag dagiti otoridad. Awan agbati dito'y barangay. Tapno awan mabiktima a magaburan iti bumagbagang apitak ti bulkan. Diyan anak ko! Sapulan mi pa'y kanila kay ko. Bayamo na dagiti otoridad ti mangsapul ken kuana. Saan mi mapanawan ti anak mi? Sapulan mi! Nita! Hoy! Antonia! Agsupli ka! Hoy! Daytoy tirigat ka dagiti kabaranggayan tanatanggan ti uloda. Hoy! Sabtenda ni patay! Gapo iti kinasulpeng da! Diyan anak ko! Sana ka siya dagiti opisyal ti barangay mi. Apay anak ko nayo ti kasta, nana. Sapsapulan mi di anak mi di inwaragawag ti kapitan mi agbakwit kami. Ket, Siyempre, saan mi akayat kanila kay ko ti agbakwit saan mi akadwa di inaunang anak mi. ngam anya, nana. Pinilit da kami agbakwit. Isuda ka nun ti mangsapul ija anak mi. Hanggang saan da mo ta nagsubli ijayan tapno sapulan da. Isungawanan di anak mi. Nana, anya ka diti lang ati anak nyo. Basbasit ngam si ka. Adayo anatataer ngam si ka. Takulot ti buok na. Sana kaskan ka nga unat. Kan nakapasgarpay. Ha? Mistiso Amerikano di anak ko. Gaputa. Apay nga talya-talyaw ka, nana. Kaslad da kayat mga ibaga. Ngam di mo kayat nga adda sa bali ang makangag. Para kada talaang daytoy barok Ha? Putot ti Amerikano jay inauna nga anak ko. Saan nga mo nila kay ko? Nasaya at na imbagam kanyak dahi tanana. Ngam nasaysaya at pay, no ibagam kinila kay mo. Anya! Wala na. Tati pa nang ibaga. Wenno panangaklon iti kinapudno. Ket
iso ti mangisalbar iti tao. Wenno mangilintag iti kilo. Anya? Ado ti tumulong nana. Basta agbaling ka anapudno iti padam a tao. Kang runaan na, iti tao anapatagkan ka. Anya na nagkasam, di kasasaan dagiti tao ditoy, apok. Unyarod apong. Arig da tayo mabisin launay nga ayop. Hoy, hoy, hoy! Rod, Aglilin niya kayo! uray kasano ti panangibaga dagiti otoridad, amay kanda amin. Ang di damot makaururay. Pila kayo! Talaga nga awanan ti ganda apong. Nakakaasida talaga, apok. Oh, Antonia, nakaalakan ni titulong? Jack amo kanila kay ko. Anya? Pampanunutot si anak ko. Ang mga nunatayan. Ay! Jack maaklo na Jackon makita pa ni Onyok. Antonia. Awan asiyo. Jack tumalipatan na napukaw ko ti anak ko. Gaputawan asiyo. Ha? Kayat ko pa yan nagbati ako man ijay sa kaanan ti bulkan. Uray magaburanak matan ni tilaba. Basta nakita ko mati anak ko. Kat natulungak. Ay, anya pa iti serbi ti amin. No napukaw ko matan ti anak ko. Talaga kasta, Antonia. Awan ti agay ayat, kapoy ti kastoy ang mapaspasama. Uray anya ti bagbagam, kapitan. Awan asiyo! Adugayan ti digwan anabati ditoy, apok. Unyarod apong. Sayang met dagitoy at kakakan dagiti agintan dito. Kapo iti ayak da. Amaya dayo da iti pagkat. Inanawan kan dagitoy. Apong. Adda saan ang nagbakwit nga adda tarakenda. Anya? Adda sa bali a tao ditoy. Saan la amay may sapong? Nudikat. Aduda. Ha? Ayan dangay. Adda dalaan iti asidag. Mekat. Ay delikado. Amang ano magaburanda iti bumagbaga nga pitak. Manipod iti bulkan. Awan bubot nganda apong. Anya nga iti aramiden ta? Agpakita ka kadakwada. Ngam, siputan tayo da. Ano? Sinay ka na apong. Anya, nakasagana kayon? Ano? Padsun tayo amin ng nagitinwang. Baka, kanuray dagiti kalding. Una. Ado akar ni ti imit tayo apumanaw ditoy. Maparti tayo amin dagiti agkakaiwaran anwang. Baka kas kada kaldeng. Una. Nagimas. Ngam dagiti langan karni dati alangan tayo. Agbatin dagiti ulo. Wan pangulo. Ala, isagana yung arudan dagiti bunang yo. Kastamat dagiti sako apagkaragan iti karne. Wan pangulo. Nagbayatan. Aguma tayo ti karne. Saan tayo asidaan dagiti karne? Ilako tayo. Pagbibingayan tayo ti paglakwan. Wan na kadiya. Mamayat dita. Wan pangulo. Ala, aggaraw tayon. Ang mga no dapat makakita kada tayo. Makinno na tayo iti agay ayo sa labat ti bulkan. Maparti tayo nga ta amin dagitinwang kas kada baka. Sakbay ang makagteng tilaba dito'y patan. Boss. Isungaron niya garaw tayon. Sakbay ang makauna ti bulkan, amang gabor kada tayo. Sige. Ano? Ano? Garawan ka kadwa! Napanam nga ta, Nicolas. Pinagpatinak ditoy. Hindi naksaamot tan soblyan. Ha? Adaring padat nga masidag ditoy. Barito man. Ay, boy! Ha? Ay, ditoy. Oh my God, ditoy, apok. Sino kayo? Apong bobod ko nam kanya. Di kayo matsimurot ka dagiti nagbakwit?
Naggapo kami ije nagbakwitan dagiti taga ditoy, apo. Ha? No kasta? Nagsubli kayo? Ay, saan kami at taga ditoy iti kadwak. Imay kami, tapno ispalan da kayo. Pinanawan da kong datatang kan nanang ko. Ha? Naglamangak ngamin. Hindi imbambandudan ti panagbakwit ti amin na tao ditoy. Ay, aguray ka. Sika ti anak ti agnagan iti Antonia? Wala pong. Ay, no kasta. Saan ka pumampanaw ditoy? Ayan ko, ah. Sika ti may sa agagarami ditoy. Mabuti nga kapong. Kung namin. Kaslada ka butang mo. At nagtatakaw itinuangan ng kamat kanyak. Isong aglamang tapong. Anya? Ngam. At danuang ko. Iso tiga po na jak simurot kadananang ko. Ha? Tadyak kaya tapanawan jinuang ko. Ayan nga tinwang mo. At dahil asidag tiwaig. Ang mga nuiramramanan dagiti agtatakaw arang-rangkayan. Anya? Agpartida? Una pong. Partsinda kanu amin dagiti nabati at arakan dito'y dagiti tattao. Mapanda kanu ilakot ti karne. At dito! Naustalan ti bumarwadwang! Sige! Rangrang kayo nyon! Paspasan nyo! Tinasayat! Agbati dagiti daduma dito yung rangrang kay iti day tanwang! Dagiti mo daduma! Isaranudan ti baka na tiliw tayo! Wala! Pagbibingayan tayo! Pagbigignanan tayo na padsuan dagiti baka kanwang tapno makaado tayo! Garaw ka kadwa! Laglagi pa nyo! Makiino na tayo iti laban! Boss! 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 Ha? Oh! Abay! Apay Jimmy! Kaslada na kam dagiti amin nga ayop. Apartsin tayo kuma. Ha? Apay ka na? Nga na? Ayan ti sumaruno ang mapadso! Ah. Boss! May sa titurong dagiti baka. Huwag niyang Doon kita nyo! tubig. Ha? Kita nyo! Aso? Kita nyo! Ha? Hoy, agbakwit naman. May agpalautan. Eh, Ang datan iti kalsada nga agturong iti pagbakwitan. anya? Ay sus! Pumanaw dan dito eh! Agbakwit naman tan! Salbag! Kamatan nyo ita! Kamatan nyo dagiti tingwan! Hi! Hi! Agyaman na ka na kayo, apong bubot! Mangkulas! Nasa kayat maglangit tinuang ko iti panagbakwit ko! Makasunod at maglangit kadainang kon! Nagasat ka ba rito? Ha? Dagiti aga-agab! Kumangkamat da! Ha? Ang nagyaramitin kayo! Agin tuturod da kita! Ana, umuna kayong tasabatak ida! Hey! Agbulta ka ba ka? Sikati pagsakayak amang sabat kadagita nga agin tuturod! Sino ka, Pascar? Ha! Isagam dita sinakaya mabaka! Ta ipakitam ti kabalam! Piso! Palsuot pa dita igam mo. Nya dita, palsuot. Kaya chupay ti agbyag! Ha? Lipatan yung tidaka sa panggapyo kadagiti tarakan dagiti nagagat at tao! Agin lalay nga! Hoy! Dapat Tagadua! pasaw. Padsuan nyo tinagsakayan na baka! Man. Bayaan nyo ang maduluso na matindag di tawagin lalaing! Pansuotan kayo man langin! Salbaga! Timatak! Ito iti palsuot ko! Iso maminsan iti pan nakapulsat kayo amin! Salbog di tatao! Oh my God, di batak! Awanin ti Paulyong ang takaw! Aging tuturod kayo lang! Lumawanin ti maramidan nyo! Salbog! Kapuntasaan nyo na makita dagiti takawin nyo! Pulsit kayo! Huwag di makita! Aging narigap kayo! Kat agsasarno kayo nga aging nigyum iti ima! No kaya chupay ti agbyag! Siga, Pangulo da! Kumpet kay tipos to sinakayak abaka! Tapumanaw tayo ditoy! Agbakwit kayo matan! Gaputa umayan ti bumagbag kang apitak, manipod di tabulkan! Umayan ti laba! Tima! Pupunta ko! Darasan nyo! Ang kikinapot kayo! No kaya chupay ti agbyag! Ditan gagayem, tinaggibusan ti tampok nga istorya itangal daw.
iti pan nakigasanggas at Timurtal a hero. Dito'y drama tayo, anapaulwan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Alipong